süper bir manzara var. Birazdan güneş batacak. Bugün gerçekten çok uzun bir yürüyüş gerçekleştirdik. Tam kaç kilometre yürüdük? 24 kilometre yürüdük. Gerçekten uzun bir yürüyüştü. Dodurga Muza Yaylası'ndan başladık. Dodurga'dan böyle güzel ardıç ağaçları, çam ağaçlarının arasından geçtik. Bu uzun yürüyüşün sonunda Salda Gölü'nü gördük ve bütün yorgunluğumuz geçti. Doğada olmak çok güzel. Bugün Doğaden olarak buraya 78 kişi geldik. Ve güzel bir pazar günü geçirdik hep birlikte. Burada olmaktan büyük keyif alıyoruz ve hayatı keşfetmek için herkesi doğaya bekliyoruz. Ve başkanımıza buradan selamlar gönderiyoruz tekrar. Haftaya neredeyiz? Onas Akbaş köyündeyiz. Akbaş'tan Karagöl'e kadar yürüyeceğiz. Herkesi bekliyoruz. Doğaden de kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın.